Uill, a chàirdean, halò, agus fàilte oirbh air ais do Rathad an Rannsaiche Dàna. Tha mi an-diugh air druim os cionn Gleann Sruth an t-Salainn, faisg air sgìre Loch Leum an Dàimh, agus tha mi air rathad do Champa Fiuga, far a bheil rudan an-cneasta iargalta air tachairt. 'S e rudan fìor oillteil leis an fhìrinn làn innte. Ach innsidh mi dhuibh tuilleadh mu dheidhinn an ceann beagan mionaidean. Slàn agus beannachd an ceartair. Seallaibh seo! Seallaibh seo! Tha rudeigin an-cneasta dìreach a' tachairt dhòmhsa. Uill, a chàirdean, abair sibhse clisgeadh, abair sibhse clisgeadh a ghabh mi, abair sibhse clisgeadh a thàinig orm leis a' bhiastag bheag ud, leis a' bhiastag bheag, mo chreach, co-dhiù, dè a bh' ann. Seòrsa de chaterpillar a bh' ann, ceart gu leòr, gu h-obann bha a cheann làn fola. Bha a cheann làn fola. Thuig mi an uair sin gur e mol fhèin a bh' ann. Mo chreach-sa thàinig. Gur e mol fhèin a bh' innte. Cuir sealg orm. Cha gabh a chreidsinn an gabh. Cha chreid mi fhèin e. Cha chreid mi fhèin asta. Uill, chì sinn an ceann beagan mionaidean dè bhios an dàna anns a' champa Fiuga ud. Uill, feumaidh mi togail orm an ceartair. Mar sin leibh. Chì mi às sibh. do Dhia. Tha mi air an t-slighe cheart. Cha bhi fada a-nis. Cha bhi fada a-nis gus an ruig mi an campa fiodha. Ach ràinig sealbh tha bràth a bhios an dango an seo. Chì sinn. Well, tha mi a-nis a' tarraing dlùth air a' champa chaorach, agus chì sinn dè bhios a' tachairt dhomh an seo. Nuair a ruigeas mi ceann a' bhealaich seo. Shh. Cait gum feum mi bhith sàmhach. Sàmhach a-nis. Chan eil fhios agam cò, chan eil fhios agam a bheil duine beò sam bith idir ann. Tha mi làn dòchais gu bheil neach sam bith, neach sam bith beò agus cneasta. Uill, cluinnear fuaimean neònach mun cuairt an àite seo. Rachainn fhìn an urras nach eil e cneasta an seo. Caoch gun teagamh, campa caoch. Ceart gu leòr. Dh'aindeoin na lusan bòidheach mun cuairt air. Chan fhosgail mi an doras seo. Chan fhosgail mi an doras seo. Agus tha mi làn dòchais nach fosgail neach sam bith no bith sam bith eile an doras seo. 'S nach tig dad a-mach nach bu chòir tighinn a-mach. na bu chòir a nochdadh. A, ù, a, ù, a, ù, a, ù, a, ù. Mo chreach-sa thàinig. Tha mi beò fhathast. Dè bha seo? Gu dè air thalamh buan, dè bh' ann an seo, dè bha seo? Dè bha a' feuchainn gam ghlacadh? Dè na coltas an t-saoghail? Uill, chan ann buileach, chan ann idir don t-saoghal againne a bhuin a' chumhachd seo a bha a' feuchainn gam ghlacadh, mo chreach. Chan eil mi sàbhailte. Chan eil mi sàbhailte an seo. Chan eil mi idir, idir, idir sàbhailte. Feumaidh mi teicheadh is faighinn air falbh on champa seo cho luath 's a ghabhas. Ach cha tèid mi, cha tèid mi do dh'àite sam bith. Cha tèid mi a dh'àite sam bith mus inns mi dhuibh sgeulachd a' champa seo an ceann beagan mionaidean. Uill, a chàirdean. Seadh, tha mi fhathast an seo. Agus ged nach eil e buileach sàbhailte san àite seo, mar a thuirt mi, mar a dh'inns mi dhuibh roimhe seo, o chionn ghoirid, tha mi dìreach air srùbag a ghabhail, dìreach beagan mionaidean, cupan tì, cupan tì, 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 agus, uill, dìreach beagan mìlsean, mìlsean Tunnock's. Seadh, mìlsean Tunnock's nach faighear gu minig an seo ann an Ceap Breatainn. Ach co-dhiù, 's minig dhòmhsa a-nis sgeulachd a' champa seo innse dhuibh. Tha mi duilich a ràdh nach eil duine beò sam bith air fhàgail anns a' champa seo. Agus theagamh gum bi anns an àm ri theachd, oir tha an campa seo mallaichte a-nis. Tha an campa seo an sàs aig cumhachdan nach buin don t-saoghal, cumhachdan ana-chrasdan nach buin idir don t-saoghal againne, cumhachdan nach eil idir nàdarra ach nach bu chòir ainmeachadh. Uill, sin fhìrinn ghlan a th' agam, is chan e breug. Is mar a thuirt mi roimhe, mas breug uam e, is breug thugam e. Ach co-dhiù, thathas ag ràdh gun deach muinntir a' champa seo a chur às dhaibh le conail. 'S e conail no loup-garou mar a their luchd na Fraingis anns an sgìre seo. Cha chreid mi fhìn gur e dìreach sin a bh' ann. Dh'fhaodte gur e conail a bh' ann ceart gu leòr, ach tha mi fhìn den bheachd gur e rud fada, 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 fada na bu mhiosa a bh' ann. Rud a nì fuaimean cosail ri conail ach fada, fada nas miosa na sin, agus nach buin idir, idir don t-saoghal againne. Is nach buin fiù don t-saoghal os-nàdarra againne. Uill, tha e caoch. Tha e an fhìor mhath caoch an seo. Agus cha bhi mi fada an seo a-nis. Feumaidh mi faighinn air falbh cho luath 's a ghabhas. Agus gum bi mi fiù sàbhailte anns a' chàr agam. 'S chan eil mòran air fhàgail na mo thanc. Ach feumaidh mi faighinn air falbh. Uill, ach aig an aon àm, feumaidh mi tuilleadh faighinn a-mach mun champa seo. Cunnartach 's a tha, chan eil mi riaraichte, chan eil mi buileach glan riaraichte. Ach, mar a thuirt mi, chan eil e sàbhailte. Cha bu chòir dhomh bhith a' fantail an seo gu ciaradh an fheasgair. Mar sin leibh an-ceartuair. Chì mi a-rithist sibh. Mo chreach. Mo chreach-sa thàinig. Theab mi tuiteam nam chadal. 'S ann dearbh àite seo. Mo chreach-sa thàinig. 'S ann dearbh àite seo nach eil sàbhailte, nach Gu sealladh orm, càit an d' fhuair mi a-nis? Chan eil mi buileach glan air falbh fhathast. Seo taigh beag a' champa. Uill, abair bealach neònach. Chan eil mi buileach glan comfortable fhathast. Agus thuigibh gu bheil mi buileach glan sàbhailte. Chan eil mi fiù nas sàbhailte na bha mi thall an siud. Uill, gu dè fon ghrèin a tha mi a-nis? Rud gu tur ùr a th' ann, gun taigh an rannsaiche dàna air chall. Àbhaisteach, 's e deagh fhear-iùil a th' annamsa, ach an-diugh, Bhon a dh'fhàg mi an campa seo. An campa mallaichte seo. Àite iongantach iargalta. 'S e, dìreach. Ga chreidsinn. Ma gheibh mi air falbh bhon àite seo a-chaoidh, taing don Àthair. Ged nach gabh dol às àicheadh, gu bheil e bòidheach ann an dòigh, ann an dòigh air choreigin, ach cunnartach. Àite bòidheach, caoidheach, cunnartach. Uill, chan eil earbsa agam. Chan eil earbsa agam idir anns an àite seo. Uill, a chàirdean, tha mi buileach glan air chall. Halò, a chàirdean. 'S mise a-rithist, Rannsaiche Dàna. Agus tha mi an-diugh air lorgan Conaill a-rithist. Seadh, chan ann air lorgan creutair-uisge an turas seo, ach air lorgan a' Chonaill a bha mi a' lorg o chionn greiseag cuideachd. Cha do shoirbhich leam an turas ud. Tha mi làn dòchais gun soirbhich leam an-diugh. mi an ceartuair a' tarraing dlùth air creagan mo chinn. Creagan a' Chinn Bhuidhe. Agus thathas ag ràdh gun robh seòrsa de Chonaill a' tuineachadh an seo. Tha mi fhathast den bheachd gur e rud fada nas miosa na Conaill, Conaill ceart a th' ann. Uill, a chàirdean, seo agaibh taobh siar Creagan a' Chinn Bhuidhe. Tha e caol nàdarra agus sìtheil gu leòr an seo. Cha chualas guth a' Chonaill fhathast. Faic sibh taobh an ear Creagan a' Chinn Bhuidhe thall an siud. Sin far a bheil e a' fàs cunnartach. Sin far a bheil Conaill nan Creagan a' tuineachadh. Sin far a bheil mi a' dol an dèidh mo chuid slòin. Uill, a chàirdean, tha mi a-nis air deagh bhiadh a ghabhail. Chan e a-mhàin strùpag a ghabh mi, ach deagh chuid slòin. Agus tha mi air mo neartachadh, tha mi air mo neartachadh. Saoilidh mi gu bheil neart gu leòr agam a-nis tarraing dlùth air taobh an ear Creagan a' Chinn Bhuidhe air lorgan a' Chonaill. Uill, chì mi a-rithist sibh. Uill, a chàirdean, tha mi a-nis chun tarraing dlùth air taobh an ear Creagan a' Chinn Bhuidhe. Mar a thuirt mi, air lorgan a' Chonaill. Tha e a' fàs anmoch, agus chan fhaod mi bhith a-muigh an seo nas fada. Chan fhaod mi bhith an seo gu ciaradh an fheasgair. Uill, a chàirdean, feumaidh mi bhith sàmhach a-nis. Co-dhiù beagan nas sàmhaiche. 'S e seo taobh an iar Creagan a' Chinn Bhuidhe. A bheil sibh airson a chluinntinn mu chreach? Tha an conail faisg orm. Tha an conail faisg orm cheana. Mo chreach. Tha an conail a' tighinn nas fhaisge, nas dlùithe. Tha an conail a' teannadh dlùth orm. Mo chreach, mo chreach-sa thàinig. Mo chreach. Mo chreach. Feumaidh mi teicheadh air ais dhan bhràthair. Feuchaidh mi an geata seo. An ath thuras, bheir mi leam gunna. Gunna le peilearan airgid. Tha e air falbh an-ceartuair. Uill, feumaidh mi mo shocair a ghabhail aig an aon àm. Feumaidh mi greasad orm. Air eagal gum beir e orm. No chan eil e sàbhailte. Làn dòchais gun ruig mi mo ròl. Mo rothar. Mo chreach. Càit a bheil mi? Càit fon ghrèin a bheil? Càit fon ghrèin a bheil mi an-ceartuair? Dangat. Tha mi air chall. Mo chreach. Tha e an tòir orm a-rithist. Uill, a chàirdean, mar a tha sibh a' cluinntinn, chan eil mi buileach sàbhailte an seo. 'S mise gam teicheadh cho luath 's a ghabhas. 'S mise gam teicheadh gu luath às na coilltean seo 's o na creagan seo. Chì mi fhathast sibh, ma mhaireas mi beò. Uill, a chàirdean, am faic sibh na creagan shuas an siud? Tha iad ann an dòigh ceangailte ri creagan a' Chinn Bhuidhe. Agus mar sin, chan eil e buileach sàbhailte an seo. Uill, beagan fearmainn, feadhainn fearmainn an seo. Na drùidhean bochda. Uill, chan eil muinntir an àite seo sàbhailte a bharrachd, ach chreid mi an uair sin gu bheil co-dhiù fear dhiubh air cùlaibh a' Chonaill. Cò aige a tha fios nach esan fhèin an Conall. Tha mi air chluinntinn a-rithist. Au, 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 au. Ahù! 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 White.